Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa minal manhi anhu ma la yaqul liruju'ihi ila ma'nan yaktaridu bihi kabe hadirin ibadah. Wa minal manhi lan iku setengah saking barang kang den cegah apa anhu sangang al. Wa minal manhi anhu lan setengah saking barang kang den cegah apa anhu sangang al. Al niku pengganti lafaz al-ladzi. Ma te perkara layat tulu kang ora batal apa mah. Ada sesuatu yang dilarang Rasulullah tapi bukan berarti akadnya batal. Dirujuihi krana bali emma. Ila maknan maring makna. Yaktari kang bebarengan apa makna bihi lawan be. Di sebagian apa yang dilarang Rasulullah itu buatan jaminan terus beknya batal, hanya haram tapi tidak berakibat beknya apa? Batal. Kabei hadirin kaya dene kulaane wong kota di Moro Jakarta atau Moro Kota dimatain lan gawa barang tak kang sumrambah apa al hajatu hajat ilahi maring mata liyabi'a supaya ngedol sapa ikilah gharib bu ing mata liyabi'a supaya adol sapa gharib bu ing mata oleh adol bisik yaumi iklan harga hari itu harga dinane ikilah bek atau dinane ikilah al-badi. Kayak kulo mau ngucap sobaladir wong kota. Oleh ngucap ini utrukuhu inti. Utruk ninggalo sirahu iki barang mata inti ana ing ingsun. Li abia supaya adol ingsun ing hadal mata ala tadriji ing atase sithik-sithik. Oleh ku ngetol akhlak haleluwih larang. Akhlak haleluwih larang. Bener gitu. Jadi wa minal manhi anhu ma la yaqtul liruju'ihi ila maknan yaktaridu bi kabe hadirin di ma la yaqtul liruju'ihi ila maknan yaktaridu bi kabe hadirin di badin bi ayyahu ma gharibun bi mata enta umul hajatu ilaihi dia biahu bisi yam fa yaqulu baladun ustruhu dia biahu ala tasdid akhir. Terus ini masalah-masalah sing muga-muga era modern ora pati haram tapi nak era riyen aja parah. Misalnya dibayangkan zaman dulu ya sekarang pun masih haram cuma kadar haramnya ya ekstrim dulu. Jadi dulu itu kan enggak ada mobil, enggak ada truk, enggak ada armada ya. Kemudian ada orang Badui ya itu misalnya bawa beras, misalnya berpanen sama suku Badui bawa beras, pikirannya didol ning pasar, apa? Tentu dengan asumsi ngedole ku ala wong lugu. Lugu ya serapen badhe akeh pokoke sak pintal bayangno payu 100.000 atau 200.000. Saya ulang lagi. Tentu dengan asumsi ngedole ku ala wong lugu. Lugu ya serapen badhe akeh pokoke sak pintal bayangno payu 100.000 atau 200.000. Saya ulang lagi ya. Misalnya orang Bedui bayang nonggo pari sak pintal, beras sak pintal kan bayangannya misalnya payu 150.000, no, 150.000. Sekitar atau mikir pokoknya sak pintal itu 150.000 atau 200.000. Kemudian ketika mau masuk pasar atau mau masuk kota ketemu orang hadori, orang kota hanya terpelajar maknanya bisa bodoh tapi darani nyolong ya nyolong walhasil Pak, bocor piro iki sak mintal 150 dek. Ini wae. Apa tak dole tak ecer. Tak ecer sak kilone iku misale dadi 10.000. 10.000 sak mintal lagi 1.000. Saya iki tak dole sak kilone iku karo yang normal semuanya sah karena Nabi enggak ingin kalau itu menjadi masif semua orang mencegat Bedui. Berarti di pasar ini semuanya orang hanya mendapat rego mahal. Mergo semuanya wis liwat maklar, no? Liwat maklar. Jadi kalau itu disahkan oleh Nabi, dibolehkan, maka semua orang itu akan mendapat sesuatu itu mahal semua. Karena wis kecekel maklar ngedole tadrijan bi akhla selalu sithik-sithik bi akhla. Ya nak contohnya mau ngono, mau 15.000 dadi 20.000, lah nang kok contohnya lebih ekstrim karena mentang-mentang mereka punya barang dan jadi kebutuhan publik terus adole sak karepe dhewe misalnya sampai harga standar 10.000 mentang-mentang gak ono barang yang punya hanya mereka didol 50.000 itu kan kasihan konsumen. Napa kasihan apa? Ya kayak kasus beras di Indonesia. Sering misalnya ada pejabat atau ada pakar senang beras itu mahal. Kasihan petani kalau harga gabah murah. Banyak kan pejabat yang gitu. Kalau gabah murah kasihan apa? Petani.
Sebenarnya pejabat itu ya setengah soleh, tapi setengah gak bener. Gak benernya adalah rata-rata orang itu tidak petani. Bahkan yang di Narukan pun, di kampung-kampung pun, coba sekarang tanah di kampung itu yang punya tanah itu berapa persen? 10% dari orang kampung itu kan nggak ada. Banyak beberapa orang kaya yang punya sampai 50% dari tanah kampung. Misalnya saya itu tuan tanah kan bisa punya sampai separuh kampung. Di Narukan saja itu nggak sampai 5% yang punya sawah, karena lainnya tuh bekerja atau kerja di kota atau guru atau nyai dukun macam-macam. Tapi kan nggak punya apa sawah. Artinya ketika kamu kasihan petani terus meninggikan harga gabah, itu saatnya petani. Padahal petani ini dengan makna yang sebenarnya itu tuan tanah. Apa? Tuan tanah buat saatnya ini terus rego gabah larang. Kenaan petani. Padahal petani itu sudah termasuk orang kaya karena tuan tanah. Korbannya apa? Ya pekerjanya sendiri. Tuan tanah enggak kan? Enggak kan? Kalau gabah mahal mereka beli enggak? Beli kan? Makanya seperti harus kita jaga, kata Nabi, jangan sampai pasar itu didikte oleh maklar, didikte orang-orang sing kakean hitung-hitungan golek rego larang. Karena jare Nabi kon ngembarno. Ini termasuk ilmu dagang yang sering kula pelajari, tapi saya pelajari secara etika. Makanya saya bawa kemana-mana bawa kitab ini. Termasuk kula nate ngecek teng Sahih Muslim. Malah Nabi saling juga ini sempat ngendikan ini daun nasjar di kuwal batu batu. Manusia pun baru wajo, sing lugu ben tetep lugu, sing utun ben tetep utun, sing tukang ngakali ben kono pokoknya baru kabeh. Mbok pangeran sing ngatur rezeki. Karena tadi dalam konteks seperti itu kita itu nggak bisa berbuat apa-apa. Mbok pejabat terdasa kayak apa, itu mesti ada yang dizalimi. Karena tadi kalau kamu setuju harga gabah murah, artinya kasihan petani. Dia saiki ya mahal kan. Ongkos tanam itu. Konteks seperti itu kita itu nggak bisa berbuat apa-apa. Mbok pejabat terdasa kayak apa, itu mesti ada yang dizalimi. Karena tadi kalau kamu setuju harga gabah murah, artinya kasihan petani. Dia saiki ya mahal kan. Ongkos tanam itu mahal, ongkos pupuk mahal, ongkos karyawan mahal. Tapi kalau kamu nuruti ini kemudian mahal, sakit pembeli. Padahal mayoritas Indonesia itu pembeli beras apa pembeli kan? Gayane wae do tani tapi kan nggak tani sebetulnya dia pekerja. Kayak orang Narukan misalnya nyun sewu kalau musim tanam kan sawane geruduk-geruduk ibu-ibu abe tandur. Tapi mereka kan nyun sewu kan pekerja kan bukan pemilik kan. Artinya kalau gabah mahal itu mereka korban kan karena mereka juga beli apa? Orang terus manen wae dhewe kan enggak yang punya kan. Yang punya kan yang punya tanah, mereka kan bekerja terus. Kadang-kadang pejabat atau pakar atau apa kan delok kan wong geruduk tani didelok itu 100 wong sak truk kabeh nandur. Kesane petani itu mayoritas ini itu tidak petani kan, ini itu pekerja, apa? Yang bahkan dia harus beli tanduran yang mereka tandur sendiri, bergawe uang kan, apa? Jadi nanti beli. Hanya kalau gabah mahal mereka korban, apa? Kalau gabah mahal mereka korban. Sama kasusnya seperti ini. Kalau orang lugu-lugu itu mau jual ke pasar silahkan saja. Coba misalnya durian itu teman-teman. Cuma ini contohnya reso durian, contohnya yang tak umul hajat, apa? Misalnya. Di sini kan ada desa namanya daerah Kumbo, daerah gunung-gunung. Nah, misalnya wayah musim durian itu nak adol moro pandangan kan bawa sepeda motor itu bek kanan kiri bek. Kadang nak. Kalau nanti tumbas, Pak ini pinten Pak. Berkait duit 500.000 sak juta ngumpul kabeh. Terus kena maklar, apa? Maklar ya kurang ajar. Pak, mangkene mulai esuk nganti sore Pak, tak dole eceran kok sampe untuk duit luwe akeh. Tak dole eceran kok sampe untuk duit luwe akeh. Padahal keandekan enggak diambil alih maklar tadi. Wong lugu kan pikirane kok omah untuk duit 400.000 atau 200.000 pikirane ngono. Ana santri tuku. Tegane piro Mbah niki, Mbah? 20.000, Dik. 15.000 Mbah ya bentuk barokah santri ya, Dik. Engko guri-guri ora untuk buntet sithik-sithik iki piro Mbah 20.000. Dekne ora iso mikir dadi kabeh dijawab 20.000. 10.000 Mbah ya, Dik. Awake anggere sing apane nek nglangkai targete dekne 200.000. Wes pokoke didol piye wae ya. Nah. Islam tuh seneng lugu gitu. Ben dunya ora ruwet. Jadi akhirnya wong kere kangkang sing melarat bisa tuku duren. Mergo dene pas tuku lalah wis ngowahi kuota apa? Ngowahi apa? Kuota mergo bayangane entuk 200 iku selangkai. Jadi kan apa? Wis bener. Selangkai kuota kan biasanya kan lebih murah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi agama itu sama malikul rezeki. Jadi ngatur teman-teman itu ora wis ben tepak yakin. Ora oleh manajemen pasar makanya
banyak yang sewu dengan tanda kutip mengidentitaskan Islam itu mirip kapitalis. Karena Islam anti mengatur harga. Islam itu anti mengatur harga. Cuma yang tidak kapitalis banget karena Islam juga tidak mengimani modal. Islam juga tidak mengimani modal, tapi lebih anti ngatur harga. Lebih anti ngatur harga. Yang baru kayak wong melarat itu, wong bangkrut itu aku. Orang kiai kelar tuku Samarinda baru kayak wong bangkrut, tolong bangkrut. Akhirnya sarongnya Samarinda mesti ini zaman itu rego 1 juta didol 300.000. Gak ngono gitu kiai desa orang arah kelar tuku Samarinda baru kayak wong bangkrut. Waduh sepeda motor ya gitu. Andai kan gara-gara anggar wong butuh duit didol ning dealer rego sepeda second standar kok. Akhirnya wong melarat sing ndonga ya Allah muga-muga sepeda motor kangelan mergo kudu tuku. Akhirnya ana wong melarat di 2 juta iso tuku sepeda motor. Baru kayak wong bangkrut. Iki dongane ya wis suwi. Ndonga supaya 2 juta cukup go tuku motor. Tapi nek kecekel maklar, iki tetep dituku 2 juta, paham ya? Terus ditakokne dealer bar iki wis entek ya tak kobel wae. Paham. Jadi kok soben suatu saat terus ono pasar perawan meskipun ora digo zina itu kan digone malah repot men. Repot meneh iku misale ngene. Iki sing biasa jodok-jodokno iki ya rada dosa tapi ya apik. Jadi niku ya tentu ini ndak urusan memang sama sekali enggak ada hubungannya dengan zina, tapi urusan pasar. Apa? Pasar. Wong tukang jodokno wong duwe pasar. Misale Muna Ali Badrun tarike sama ini. Ya nak sapa kadang-kadang Habibi salam. Ini kan ada kelas-kelasnya iki, kelas Gus, Kiai, kelas wong wayoan iku ono kurine iki. Terus iki perawan ning, perawan geh, perawan elek, perawan Ali. Kurine iki. Terus iki perawan ning, perawan geh, perawan elek, perawan Ali. Iku ono. Setiap daerah mesti ono pemaine Bu. Semblon apa jenenge? Nek cara kene dandan cara ngono apa? Gak sing iki urus tukang ngawekno iku. Majulan, gak sing dhisik istor lebune. Mbos pokoke iku duwe tarif. Dadi nek ketemu padha ngene nang murah. Di barang apik duwe. Sakjane redaksine elek lho nek dijodhokno niku seneng asline cakeme elek. Wong takokane di barang apik. Duwe jago apik ya. Lho kula niku ora jare kula niku kiai sering disowani. Kadang to dijago apik kok akeh ono komisen ya akeh brewone. Kira ya kayak itu berarti bandel, jago bandel aku. Nah, adegan hidup itu dilepas, ya ono maklar sak kadare, maka wong melarat lagi wis kemungkinan tok ngaji. Misale tadi utawa ya pokoke mergo pasar. Pasar itu kan pangeran ngatur. Nah, adegan hidup itu dilepas, ya ono maklar sak kadare, maka wong melarat lagi wis kemungkinan tok ngaji. Misale tadi utawa ya pokoknya mergo pasar. Pasar itu kan pangeran ngatur tepaan. Ngatur tepaan lewat butuh momen. Misalnya contohnya ini pondok ya. Kali dalam wali murid itu kenal ustadz terus nduk apa-apa dirabi ustadz melek lah wong ustadz. Kan lumayan akhirnya ustadz iki untuk bojo. Baru kae kenal wali murid. Atau kenal kakake. Bisa lek lah yo ngantane kakakmu. Tapi gara-gara tas maklar itu terus ngene. Mana Pak, aneh jenengan aja untuk celek. Dia malah kena orang lucu di manage apa? Di manage. Mahasiswa ya mana? Mahasiswa misalnya alami kan, memang misalnya berurusan bawa pengurusan, bisa untuk lucu. Tapi gara-gara lama, cuy, bener nih kayaknya pengurus. Dari sopoi sangat dari pangeran itu kayak hak ngembar waktunya. Wah, sebenarnya kiamat saya ditonton teman-teman tadi pangeran baru ngembar waktunya. Mana redaksinya hati sih? Da'un nas pakai sigot jamak da'u ngembarno sira kabeh annas ing manusa mesti arzuk bakal maringi rezeki sapa Allah ba'dhum ing sebagian nas juga lan sebagian sing liya. Tentu kita tidak melawan negara atau melawan apa saja yang ngatur harga enggak apa-apa. Tapi negara juga harus regani Islam. Islam itu seneng lugu. Iso lu bayang kan misalnya bakul duran semburan. Duran nak cara santri barang mewah enggak cara jawab mewah kan ora ambune tok iso weneng kok terus alami iki wong kok dhuwur gunung ngono dhuwure iki gadriya lan sing ono duran dhuwur kuwi ya tunggu duran wae kok sing kok lasem daerah pipik mung sepuangkang rono ono delok kok pas raine sakake oke ya pamane sing ganteng iki rondo ibu-ibu seneng ganteng misale kok sandi lho malah gratisan
Raimu kok sandi sing adol mak-mak. Kira-kira untuk rego khusus berarti. Khusus 100 kon pak go mulai. Dadi pengenan seneng alami. Ana sing seneng kiai, ana coba nggih Bang, pek. Barokah apa? Barokah. Iki gara-gara lewat kecekel masalah iki. Oh, setelah kiai ya walau apa-apa di manage oh. Di manage. Ada pengen Kanjeng Nabi melarang ono ada orang gharib datang bawa barang, cuma contohnya di fikih memang enggak boleh duren. Sing ta'umul hajat ilahi yang jadi kebutuhan pokok itu memang agama keras sekali. Bahkan nimbun itu kalau enggak kebutuhan pokok enggak apa-apa. Jadi misalnya di Indonesia gini yang haram kira-kira nimbun beras, nimbun kaca, nimbun kedelai. Tapi nak misalnya ono wong kok nimbun sesuatu sing tidak ta'umul apa hajat maka boleh. Karena itu wes kebutuhan selera, apa? Kebutuhan apa selera. Misalnya ada orang kok, wong elit itu biasanya misalnya mangan apa? Durian ra kena ditimbun. Enggak makanan sing andekan ditimbun orang ya enggak apa-apa. Misalnya ada orang yang nimbun gandum, terus nimbun apa? Sing orang itu nggawe roti kan kebutuhan wong tertentu. Ya jadi syaratnya apa? Di ayat bimal qoribun bimatain sing ta'umul hajat ilaihi. Apa ta'umul hajat ilaihi. Kulo niku menangi ke alit kulo niku. Ke alit kulo wong loro Kragan liwat ngarep omah kulo niku. Nganti saiki kulo sing ning Kragan liwat kantet, no. Niku cek kulo cek cilik cek eling. Dadi wong-wong ape adol pedet itu ya butuh duit, ben adol pedet ya moro Kragan. Ya alami saja. Akhirnya apa? Kadang krungu tanggane sing marat ketemu marat, cuma iki marat lagi di duit, iki marat lagi butuh. Sesama marat, ini seru kan sesama marat. Apa ini lek 2 juta. Rasa gel pasar tak tuku aku. Jadi gara-gara dilepas itu iso wae wong melarat tuku pedhet. Tapi gara-gara di manage, jadi kena maklar. Maklar ngerti wah ini harga pasarnya 6 juta. Oh wes. Enggak iso melarat dia mah. Gara-gara agama itu. Tapi Islam ya unik. Melarang tapi darani ya tetap sah manjan cewekmu ya betul kalau karo-karo menene wa minal manhi anhu malayab dulu dirujuihi ila maknan ya dari ke hadis. Jadi masih jelas tak hadis ngoten iki apa la weda unnasa yarzuqu wa ba'du. Semoga yarzuk dene yarzuqu wa ba'du atau yarzuqillahu ba'du. Manusa barno ae catur teman-teman masalah dagang. Engko rak saling ngekeki. Ya emang santri melarat moro pasar kepengin nggo mangan durian, mbok sanggup 10.000. Duriane regane 20. Delala sing adol. Ya emang santri melarat moro pasar kepengin nggo mangan durian, mbok sanggup 10.000. Duriane regane 20. Delala sing adol iku wong asli desa. Delala wis mulai kuota, wah. Wis daripada mulai nikul meneh kan kesel. Ya, ane nak rantai kan mulai nikul nah kan kesel. Ora rai melas kan. Wis Dik, enggak apa-apa. Paham ya? Sono kiai ra kelar tuku durian gara-gara dekne kiai jubahan terus akis, Mbah ben barokah. Wis macam-macam lah kan akhirnya kan gara-gara alami no. Gara-gara alami. Tapi Islam tidak komentar darani batal. Mau nak iso iku aja sampai ana gharib tetangga barang kemudian dibajak tujuan li abi ahu alat tadrid ahla terus di manage ben regane luwih larang. Padahal andekan penjual adalah pemilik barang itu mungkin konsumen lebih fleksibel karena mesti luwih murah masyarakat lebih gampang. Mungkin konsumen lebih fleksibel karena mesti luwih murah masyarakat lebih gampang. Ada kecukupan malah setuju ana gerakan Mas petani saat digolimi oleh pemerintah kan harga gabah murah harusnya mahal karena kayak apa? Itu ya keliru. Misalnya gabah mahal rata-rata orang itu pembeli. Dia tahu ya. Karena yang apa ibu-ibu yang tandur, tukang buruh tandur itu sebenarnya kan juga pembeli, bukan produsen. Yang produsen kan hanya orang tertentu tuan tanah. Ini kalau mahal kan jadi korban. Aneh-aneh. Meskipun kita juga nggak setuju kalau gabah murah. Ya kasihan mereka juga. Ya sudah biasa. Kok pangeran nak sing ngatur. Tapi misalnya itu kalau nggak diatur nanti gini. Ngono pangeran kok akan teori itu. Ngono pangeran. Ya, jadi mak jumlang ya kudu tobat mesti ya apik tapi ya aja nemen-nemen. Kok nak nemen-nemen ndekne sing ngatur rega. Meskipun ya ndekne ora entuk dhuwit tapi tetep ngatur ngono ae. Dike gampang kan. Barang kena makar, oh cuy mana anakmu. Itu ya bener yang pondok ustaz ae ning omahe wong biasa. Gede kayak berubah bareng saiki tok kono barang.
Nyoro. Iku kudu mbok gedhinge, kudu pasutno. Rusak rego. Rusak rego. Termasuk haramnya wa talaqi rubani lan mapak kafilah dagang. Bi ayat talaqqa gambar ento mapak sapa wong taifatan ing sekelompok. Yahmilu nakang gawa sapa taifah mataning barang digawa ilal baladi maring kota. Fayastariyahu mongko tuku sapa wong hu ing mata qabla kudumihi sedurunge tumekane kafilah rubanu kafilah. Wa ma'rifatihim lan orang ngertine kafilah bisiri lan rego. Nah ini korbannya penjual. Kalau tadi kan korbannya konsumen ya. Kalau tadi korbannya siapa? Konsumen. Kalau ini korbannya penjual. Jadi misalnya gini, rumah naya. Tidak maunya saya berkali-kali kok ngomong. Ngaji seperti ini dan kita iman be Allah dan Rasul bahwa agama ini ngatur saat satu jaran apa? Saat satu jaran dan bahwa agama ini kepinginnya wong iku ya lugu sing saling maslahat, rasa kedonyan, rasa kakek hubungan kabeh itu demi nikmati padha-padha nikmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi coba atur nama. Aku mau iku pangeran, dunia pangeran. Geman ngatur-ngatur dunia namanya sembrono. Ya kalau tadi korbannya konsumen ya. Kalau sekarang korbannya penjual loh. Jadi misalnya gini, ada orang lugu dari dua gunung, apa adol duren. Ya. Contohnya duren yang bergabung suka bang ya. Tapi ajane ora oleh go contoh, ora tak ngomong kajian, tapi soalnya saiki santri berselera, araman duren ngeluh. Berarti duwe apa? Ono bakal duren namun aku dhuwur gunung. Karena dia wong Badui lagi panen apa? Lagi panen. Pikirannya ku wis bayangno duren ku wis sitok ku payu 10.000. Padahal ning pasar regane 30 ya. Tapi karena tengkulak iku ngerti nak petani pikirane mbok 10.000 sementara ning pasar 30.000. Dipapak biasanya mulai terjan, mulai gandri dipapak. Terus dikulak regane 10.000. Padahal ning pasar payu 30. Andai kan penjual ini kamu lepas sampai pasar. Dia ini ada 10.000, jebule wong yang pertama. Mbah, oleh mbah tak tuku sitok 20.000. Lho kakak. Dia ini bayangane 10.000 wong yang pertama wis. Paham ya? Nah, karena orang di pasar itu kan darani 20.000 masih murah. Ya pertama wong ngenyang wis, mbah oleh mbah sitok tak tuku 20.000 padahal dia bayangane 10. Oh ya Dok, oleh cung. Wong pikirane 10.000. Utawa dekne ro ngedol krungu liyane. Wis duren kuntet kok didol 20. Berarti kowe ku yo 20. Andai kan dia sampai pasar kan tahu harga standar, sehingga khayalnya dia yang lugu 10.000 ternyata keliru di pasar pasarannya 20, kan jadi kaya nih, dia betul. Maka di Rampur, andai kan dia sampai pasar kan tahu harga standar, sehingga khayalnya dia yang lugu 10.000 ternyata keliru di pasar pasarannya 20, kan jadi kaya nih, dia betul. Maka dipapak di desa ini, kalau ini korbannya penjual, apa? Penjual. Kalau tadi korbannya konsumen juga dilarang Nabi, sekarang korbannya penjual juga dilarang. Karena itu jelas merugikan. Paham? Jelas ya? Itu betapa Islam ngatur. Konsumen dirugikan, Nabi ora senang. Penjual dirugikan ya. Ya wong desa kan ngono, wis jelas kata-kata sing kok desa sing kok watu pecah wong go sak tepak. Kowe iku bayangane ya sak tepak mbok payu pira, apa? Wajib boleh barang kena ring pasar, ngerti pasarannya bagus lah. Intinya gini, andai kan mereka sampai pasar, maka mereka terpelajar tahu harga umum dan ini akhirnya gampang setengah kaya kan karena barangnya dijual harga pasar. Tapi baru gara-gara dicegat ning dalan ya. Akhirnya kan dekne ra sugih-sugih, mergo duren sak truk 10.000 ping misale gawa 200 lagi nduk dhek. 2 juta kan? Wadah gawane kangelane ra gak iso lho. 200 ora iso ukuran. Sejuan nyoro. Ya jelas ya napa? Tarifnya seperti ini. Kejaman tersebut ini sing masalah napa talak kurban dia di ayat talaqqa taifatan yahmilu namata'an ilal balad. Fayastariya qabla kudumihim wa ma'rifatihim. Ya mau misalnya ana wong nggo pedet, romakno ya nggo pedet kok desa, wis go ning Kragan. Terus kok stop ning narukan misalnya. Mbah pedete mergo piro? Ah lade anggere pokoke 3 juta wis tak lepas 3 juta. Padahal dekne misale sempat ning pasar Kragan, paham ya? Kan paling murah pedet kan 7 juta. Mungkin dekne ketemu wong sing ketrucut gini, ngenyang pertama wis 5 juta. Wah, ngenyang pertama wis. Akhirnya khayale dekne, lho. Bayanganmu kaya 3 juta wong ngenyang pertama. Akhirnya khayale dekne, lho. Bayanganmu kaya 3 juta wong ngenyang pertama wis 5 juta kan terpelajar dekne. Akhirnya kan ngerti.
Jadi walhasil intinya mapak ngono itu bikin kebodohan apa? Bikin kebodohan. Mulane dari Nabi baro mereka sampai pasar. Ini tak kayak hadis no. Da'uhum hatta yabluhu subbarno nganti mereka tok. Engko ning pasar ben diuji hukum pasar apa? Hukum pasar. Jadi walhasil Nabi kepinginnya kabeh itu baik-baik saja. Mereka nak diuji nganggo hukum pasar itu. Ini cara kula yo mulane ngatur dunya ora ora. Ben maksudnya khidmah oleh ngatur oleh khidmah mbek ngatur itu. Nah, khidmah ngene misalnya ana santri elek ana terus golekno bojo utawa ayu golekno bojo khidmah. Lalu nak ngatur terus ditari itu. Saiki iki rodok kudune entuk sing rodok kiai. Iki wong awam bentuk kok ngumpuke pangeran kok mbok atur kan urus karo pangeran. Ayo wong menteri kadang kok kepengen harga gabah mahal. Memangnya kita ini siapa? Masyarakat Indonesia jadi alasannya kabeh petani. Kalau petani makmur maka semuanya makmur. Petani di kampung mau birolian itu bekerja. Apa? Bekerja. Coba mak-mak yang ratusan konvoi mau tandur itu yang punya tanah apa bekerja? Bekerja. Mereka satu hari hanya dapat 50.000. Kalau gabah mahal mereka juga beli. Paham ya? Sembrono. Berhubung dia pengamat dokter supaya bener. Justru tambah keliru. Dokter kok gobloke ngono mah keliru. Aneh-aneh. Maksudnya salah satu biasa wae urip udah bener Kanjeng Nabi pokoke ora oleh bu hadirin ibadin talak diruban ora oleh. Tapi Nabi yo fair. Misalnya itu terjadi ya tetap sah, napa? Nah, terus yang perlu ketat itu mata umul hajat apa? Mata umul hajat. Aku bayangno, apalagi penjual itu di nurani. Terus yang perlu ketat itu mata umul hajat apa? Mata umul hajat. Aku bayangno, apalagi penjual itu di nurani. Aku bayangno, misalnya dunia kayak di diarahno Kanjeng Nabi kayak apa masalahnya? Misalnya gini, ana wong lugu, misalnya makhluk kok dhuwur gunung adol beras yang pandangan. Niatnya apa didol per kilo 10.000. Terus ini kepikirannya itu 10.000 berarti kabeh dagangannya itu kabeh payu untuk duit 1 juta. Itu umumnya uang tetap dinurani. Berhubung wis nglangkai 1 juta terus ana wong melarat, Pak, aku pengen tuku beras 1 kilo duitku 8.000. Akhirnya empati itu ada ya wis gak apa-apa Mas. Dan amalku. Jadi ada hal-hal yang dibuang karena amal, apa? Karena amal. Karena tadi otaknya dia itu tidak hanya didikte badi-badi, tapi juga punya fitrah sebagai manusia. Kepengen murai wong sing melarat, murai santri, murai wong soleh. Santri juga gitu. Wong soleh ini saatnya berubah. Ini enggak orang dilatih kapitalisme. Makanya Nabi dukung, orang kepinter dagang. Hadirin upet, wong pinter. Oh coba atur ngono. Dadi ya akeh tunggale wong pinter pastine ya goblok. Hadir goblok ngene. Lah nek aku kulaan duran kok pandangan wis larang. Mulane cegat ae ning dalan sedurunge roh. Lah ngono iku ora wong pinter ya roh. Nek nek kok kono ya luwih murah. Mbok kandhani sapa? Tapi masalahnya menciptakan kebodohan masalah. Kebodohan. Cuma saiki muga-muga aku lek ngomong saiki muga-muga rapati dosa. Mergo wong desa-desa ya duwe telepon, duwe anak WA-an, teleponan, amen HP-an. Akhirnya rego harga dolan delok nang YouTube. Ngaji bab Google rego duren. Nah, malah aku ndonga aku muga-muga saiki rapati haram. Mergo ya mergo ilmune udah-udah to saiki wong desa mbek. Udah-udah to. Udah kalau nanti ning dhuwur gunung wong Pak Pajero spot wong itu iso ludes. Iku jare kancaku sing tuku haram. Mergo ya mergo ilmune udah-udah to saiki wong desa mbek. Udah-udah to. Udah kalau nanti ning dhuwur gunung wong Pak Pajero spot wong itu iso ludes. Iku jare kancaku sing tuku. Kowe roh Gus bayar. Ya nganggo dik uyel-uyelan gadai sak. Saking desane kok. Jadi kalau kok di kanca travel wong pati. Masa Gus wong desa tak sakake iki Gus ketun oleh Gus sakake. Ya pino sakake kok ketun. Dene wadal kontol L300 yang biasa di travel. Dijual bayu 170. Tuku petani bagus. Ibuke mulai 5.000-an, 100.000-an itu ning sak. Ucul apa. Pak lagi jane didik sampeyan. Kula niku nabung kepengin di motor ngeten iki. Men pinten taun, Pak? Pun kalih dosa. Sare kancaku, ketun aku lek sak Gus wong utun, jebule duwe luwe akeh. Aduh, bisa repot bisa. Ora oleh BU hadirin ibadah. Karena tadi ingin Nabi kabeh do pasar, napa? Kabeh do pasar, semuanya terlatih, ngerti kompetisi, ngerti harga pasar sehingga
ada kenaikan SDM cara bahasa saya ada kenaikan SDM. Nah cara kula ya tadi plus orang itu biar hidup sesuai nuraninya. Ya tadi misalnya ini asumsinya duren sak pikul bayangan untuk duit 2 juta paham ya? Boleh wis nglangkai 2 juta. Karena dia lugu, mentalnya dia tetap tidak pedagang. Mentalnya hanya penjual. Beda loh mental pedagang sama penjual. Petani itu mentalnya kan petani. Kalau sudah ngelangkai kuota kan dia akan lomo. Paham ya? Tapi kalau dididik mental pedagang, masih sudah ngelangkai kuota kan tetap uteknya utek dagang. Dan dia ingin laba sebanyak. Tapi nak dia ini tetap utek petani. Tadi rawong sapi, ono santri potongan atau mangan durian regane 20 dene 10.000 ya sudah kan gak apa-apa ben barokah. Jika ada sistem nurani di balik kegaduhan dunia ini ben barokah. Jika ada sistem nurani di balik kegaduhan dunia ini tetap ono. Agar ngelangkai kuota ya sudah digagal. Nah, tapi nak terus diatur terus itu kabeh jadi pedagang. Mane saiki ra ono wong lugu, petani wae uteke pedagang. Dia masjid no, rusak. Mus petani melarat cek masjid yo mana kapan dadi wali. Dadi wong sugih ora wong wis tetep uteke utek lugu, dadi ora ngangkat, gue sugih ora ngangkat, gue wali ra ngangkat mergo masjid. Lha iku tekan lawala, kira apa? Uteke gue sugih ra cukup, paham nggih? Gue dadi wali ra cukup mergo masjid. Kan repot mah, apa? Ya ini jelas ya. Lah terus dawe musannaf walahum lan berhak kedua ruban al-khiyaru utai khiyar. Bahkan syariat memberi hak dia khiyar idza arafu nalika ngerti kesopo ar-ruban al-hubna ing rugi. Bener mah. Jadi misalnya ana wong di gunung pedet itu didol pira 3 juta, paham ya? Karena di stop orang kota tadi. Sangka rego umum 7 juta di stop dadi regane 3. Terus suatu saat si wong iki krungu nek rego pasarane 7 juta itu berhak khiyar. Berhak khiyar. Jadi sing tuku parane. Wah semane. Bodone kok gak islami, bodone ku sithik ngono, bodone kok 3 juta. Iku walahum al-khiyar ya araful hubban. Ya mergo ya iku malah terlalu. Ya tapi saiki ora mlaku. Tetap menang sing tuku. Iku cangkem kok didol ta orang, kowe wis gelem. Kulo seneng ngamati. Kulo alit kulo iku seneng delok wong aneh-aneh. Ya nganti saiki. Kulo kadang-kadang ya iseng mlaku-mlaku. Nek teng Kudus nganti sakniki iki seneng mlaku-mlaku delok. Riyen Mbak Hasan, sakniki Mbak Milan, wadang besok nang pasar Kragan kan liwat mriki. Tapi sampe kadang untuk dukun. Oh petani itu Mbak Milan, wadang besok nang pasar Kragan kan liwat mriki. Tapi sampai kadang untuk dukun. Oh petani itu. Nah saiki petani itu seorang itu langsung digodhe ning pasar. Tapi utake pedagang, dia pedagang misalnya luwih lara santri ora pengen ngekeki, jadi mau petani utek. Padahal misalnya asli utek petani kan anggar nglangkai kuota ya kepingine ngamal loh, dikene tangga dikene. Wong kilo kula menangi kok ana wong ora duwe sawah, ya tetep parine akeh mergo dikek tangga-tangga. Ora kudu kiai. Ora duwe jagung ya tetep jagunge akeh, nggon jagung akeh. Saiki ora usum uteke pedagang kabeh. Sraono. Apa? Tok tok. Riyen ngoten ya, kenangane jalan cilik, ana wong ora duwe sawah. Wae jagung ya duwe jagung akeh, wae kacang ya duwe ketika tonggo-tonggo. Kenapa ngekek? Karena pikirane wong lugu yang kuris payu kok sak dhuwure kuota istilahane kepikiran kok ngamal. Saiki sraono. Mbapek ndi ngamal. Saiki sraono. Mbapek ndi ora roh ben ngono. Kare pangeran. Jelas mang ora dadi wong sugih mergo teke petani ra cukup SDM. Ora dadi wali wis kadung mesti. Jadi wis tak jamin. Terus jadi apa ya? Jadi petani biasa wae sampai mati. Akhirnya gak ngangkat, gak medun. Jelas ya nama. Jadi walahum al-khiyaru idza arafu al-hukma. Ya apa walahum al-khiyaru idza arafu al-hukma. Terus salah meneh wasaumu ala saumi akhi. Termasuk haram ngenyang nggone nyang-nyangan liyane wong. Tapi wa inama yahrumu asne haram dari kamu kono-kono as-saumu ala saumi akhi batas tikrori samani sause tetep rego. Tapi nak tetep rego rong tetep ya kompetisi normal apa? Kompetisi normal. Misalnya Badrun ada Linova. Mbak Badrun, Mbak Salam ditawar 90 juta. Tapi Badrun rumuni yo Habibi oleh nawar aja kan tak suami akhi karena belum istiqrar sama apa? Belum istiqrar. Tapi nak misalnya Salam ngenyang 90 Badrun muni yo Habibi enggak boleh menggahi 92 karena ini
sudah istiqroris sama. Jadi ya wasaumu ala saumi akhi wa nama yahrumu dzalika ba'da istiqroris sama apa ba'da istiqroris sama. Begitu juga wal bai'u ala bai'i ghairi qabla luzumi. Atau ngedol ning dagangane wong liya qabla luzumi. Lah tinggal contohnya diwalik. Di ayat murah gambar perintah sapa wong al mustariya ing mustari bil fasfi kelan rusak liya bi'ahu supaya adol sapa wong hu ing mati mislahu ing sak dhuwure iki utawa sak dhuwure iki. Jadi misalnya ya contohnya karek malik misalnya mau kan contohnya ngenyang saiki contohnya ngedol misalnya Badron ape adol Innova itu dituku salam 100 juta apa 100 juta terus baru dituku salam 1 juta mesti wis istiqrarus saman 100 juta tapi barang jek ning Badron. Terus Badrun ngomong ini be Habib Hukam. Datangnya gak mustari. Ya pokoknya walhasil tadi contohnya mustari iki contohnya bae apa. Jadi bi ayat murah al mustariya bil fasli liya bi abu wa syira ala syira. Bi ayat murah bae bil fasli liya stariya. Pokoknya niku sami-sami gak boleh. Terus gak boleh lake wanatsu lan najis. Iki kena maknane banjet ya. Napa? Banjet. Bi ayat zita gambarata nambahi sapa wong fisamane ing dalam rega lali robatin ora kok krana seneng. Bal yafda baris wae bujuk sapa wong gawe roho ing liyane wong. Nah niku karuan. Ini banjet napa? Misalnya gini, Badrun itu penjual Innova. Apa penjual Innova? Harga standarnya 1.000 no? 1 juta. Harga standarnya berapa? 1 juta. Terus Badrun ngekek duit salam. Lam, kok nak wae akeh penawar ya, wae akeh menawar ki pura-pura teko. Gayane salam ora kenal Badrun. Pura-pura teko. Wah Innova api ngene. Wah ini aku 110. Ya. Akhirnya para penawar Badrun. Pura-pura teko. Wah Innova api ngene. Wah ini aku 110. Ya. Akhirnya para penawar apa yang 1 juta kan isin ngono cah elek nawar piro? 110. Wah Innova api 110 wani. Kang, tuh 110 tak bari saiki. Tapi ora niat tuku iki menyen budget. Mok sing penawar liya ben ngangkat apa? Akhirnya terus ono sing wani 100 piro? 113, paham nggih? Akhirnya terjual 113. Terus maklare mau dikai 500.000 ngopi dongak-dongak baru kae berbodoni. Jenenge apa? Nah, itu biaya kita fisaman la li rohbatin bukan karena suka. Barang itu ingin beli 110 enggak? Bal yaqda Koiro, ya itu udah dikong kali kong, ternyata bandit ini kong kali kong sama baik apa? Akeh orang zaman akhir orang, orang semua akeh, jalan-jalan semua kabeh bandit kabeh, apa? Bandit, itu jalan-jalan semua kabeh bandit kabeh, apa? Bandit, itu tuh. Tapi ya tadi kalau tetap terjadi bek ya halal, karena tetap pembeli yang akhirnya pembeli betul wani 113 tadi tetap ya dua akal artinya panjang ya misalnya 113 ya layak apa maka karena dia beli kan karepe dhewe kan tetap diukur dengan kekuatan dhewe ya apa tetap sah ini haram yang dilakukan baik tadi haram kerja sama ben apa budget tetap napa haram tapi sah jual belinya sah sing sah ora kok budgete mboten niku yang mustari tadi kan kepikirannya apa nawar 1 juta gara-gara orang budget kan terus dia nawarnya di atas tawaran di budget kan. Nah, tapi jual beli ini tetap sah. Paham gitu di budget apa biaya tapi saman la li rohbatin bal liyaqta'a ghairu. Lawal aso anahu la khiyar. Nah, iki ora le khiyar. Mergo tadi ketika dua akal lan tidak akal panjen yang angkat lah 113 itu ya layak. Kenapa? Layak. Misalnya budget berlebihan ya ora iso kan. Misalnya Innova, sekarang mau Innova tahun wah Kang, mau Innova kok api ngene, ora ini koyo Alphard. Iki sak miliar tak wani kan ya ora mungkin ono budget nganti. Wong anyare ora nganti sak miliar ya apa? Nah, itu kan ya ape budget lah kaya apa? Mirip-mirip rego pasar kan. Budget lah kan ya ora iso saenake konangan apa? Mane ketika itu terjadi meskipun dari korban banjir tetap wal asoh annahu la khiyara apa wal asoh annahu la khiyara tetap enggak boleh khiyar. Terus yang haramnya wa bi'ur topi wal inabi adol apa kurma telas wal inabi lan anggur li asiril khamri kedue wong sing meresara. Itu juga enggak boleh karena apa ya? Berarti dia jual sesuatu yang menjadi alat keharaman apa? Alat ya, misalnya adol senpi kepada orang yang tidak polisi itu ya enggak boleh nanti dipakai penjara. Kan marok dadekno dekne iso hubungi apa demenane. Jadi sak contone ya mau asiril khamri kanggo wong sing mabuk. Saiki contone adol pulsa kanggo wong apik demenan iku ya. Ora oleh apa? Ora oleh.
Utawa ya ngerental mobil ape digo kerusuhan iki ora oleh. Misalnya ana wong ape garong berjamaah. Wah, tapi iki kudu nyewa mobil. Terus kowe ngerti aku niate garong. Ya wong mobilku ya ora apa-apa. Sembrono. Padahal karo ape digo. Ora oleh. Pokoke adil sesuatu atau transaksi sesuatu yang kamu tahu. Apa itu juga barang apa? Haram, rental mobil, adol pulsa, macam-macam. Semuanya kalau indikasinya dipakai haram tentu tidak boleh. Wabi uruta wal inab li asiril khamr. Ya mau misalnya contoh adol pulsa, be wong sing ambil demenan. Rental mobil, be wong sing iku bajingan. Wah, sakjane wae ngene kuwi enake garong ning Bali, tapi ora ono mobil. Ini mobil ku ora apa-apa, karo ana digo garong kok. Atau apa enake garong ning Bali, tapi ora ono mobil. Ini mobil ku ora apa-apa, karo ana digo garong kok. Atau apa rombongan copet. Iwae ngene pas iki nyopet. Tapi rombongane 20 ya nyewa mobilku. Saya lena rombongan pengemis iku sah ta ora. Saya pengemis kok Gunung Kidul kok Didi ya rombongan. Wisukne didono ning Jogja ning perapatan. Ah dhisik ya kaget mosok iya jane TV ternyata kadang ya tenang. Delok wisuk wis do medun. Raine walek-elek ngajak cilik iki anake sapa wae. Iki ana kelompok ya. Lah iku misale ana rombongan pengemis ape maro Jakarta mbok Jogja. Kenapa Bu? Ini kita apa rombongan ngemis kok gak ana mobilnya kalau sewani Bu. Iku sah to ora? Gak nyolong lho. Ya ora nyolong raja halal to. Nah, jawab. Wong Bu latihan dadi wong alim, jawab halal tak haram. Nyewa ana mobil kanggo rombongan pengen. Halal apa haram? Ya ana sing haram. Halal tak haram? Khilaf. Khilaf. Ayo halal atau haram? Apa boleh? Haram. Halal atau haram? Mukra ora hukum. Oh, ayo halal atau haram? Sing nyewa ngemis. Ngemis halal atau haram? Ya delok mesti profesi. Tapi betul, orang ngemis bojone loro akeh, metu ngemis bojone. Lho, aja sing ngekeki bojone. Sitok. Akeh terus. Nah, akeh. Kula nate dijak kanca kula teng Batam, terus kampung pengemis. Ditutur. Omahe apik-apik bojone dulu. Iya, gak keren lho. Pengemis terkeren di dunia. Lah kok ora mangkel wong be pengemis ning Jakarta. Kene iku lunga Jakarta iku dhuwit mok 200.000. Ngekeki pengemis akis-akis 10.000. Barang kena Satpol PP digeledah duwe 50 juta gak mangkel. Santri lunga wae. Wis sak ngono ngene. Iya, sangu pas-pasan mau kena nggo mulai. Bah, barang pengemis akeh dikai 5.000. Jebule barang kena Satpol PP 50 juta. Duwe do piro? 50 juta. Wah. Ono pas ngekeki menawa ngene atine. Kere angkek. Pengemis sing duwe 50 juta. Bareng salam ngekeki 2.000 paling ngene. Kere angkek. Tamu sugih kuwi. Kere yo. Gayane sedap kok. Agak gak sing ketangkep sapa. Sing duwe 50 juta. Agak ra siji loro. Wong nang Yogyakarta tau ketangkep yo ngono suwikil to kok teko iki yo. Wong obat merah. Nggih pangane yo putung tenan bareng ketangkep sak wet. Ayo Pak uculi ya sikil utor. Ono suwikil to kok teko iki yo. Wong obat merah. Nggih pangane yo putung tenan bareng ketangkep sak wet. Ayo Pak uculi ya sikil utor. Kulo niku pancen yo kalau nanya kerja di kota itu kewenalan wae mulai ketua LSM sampai ketua rumah singgah ada semua itu ketua rumah singgah anak terus itu dunia itu kesana udah nggak kesana kadang yang melak ngaji wadah aja LSM cekak dunia itu seru bodoh nih gue kayak karakter jadi orang gula kota itu pinter bodoh orang pinter dulu dia jangan mikir dunia gue nggak lagi seneng ngaji deh serahkan aja pikir dulu nanti mau pengemis ya dua liga apa? Dangdut ya dua liga. Jadi kaget ya ono liga nih, waktu ono liga nih. Sebenarnya ono liga wali. Calon wali dieliminir. Bisa zaman akhir. Sekarang terus saya ingat bener jenengan, dunia rasa pikir. Seru tenan. Dia pengemis sing nyongkok dhisik jenenge pengemis wong buta. Saiki profesi apa wong buta? Profesi. Ono liga, ono rombongan. Ono ketuane. Tuane yo
Oke. Mungkin nak rapat dengan lebih hotel ketua-ketua. Masa ngerti nak. Mana yang ngaji bareng orang ngaji gitu. Pengemis itu di daerah terutama wayah Ramadan, kau ngerti wayah yang sudah kau dulu lara tahu kan? Karena Ramadan itu tambah full loh, orang ngerti. Kau ngerti trennya orang amal itu. Ramadan. Yesus kok iso? Ngaji nih kondi orang mau bareng. Ketua kedua lu ya kan dua sing ngekei. Ana kek nak ngekei paling atine ngono. Kere ya. Nak ngono cek gak apa-apa ning atine. Tak bodoni gak kena jebule goblok. Kere wis ngekei difonis goblok. Iya soal kedua sinan opo ngekei iki. Gayane dasinan gaya jebule. Aku modus ngene wae ini seraro. Pranyoro. Ngekei jajaran tapi misalnya ngono tenan wis kepen ngamal ibadah. Kulo kan nganti saiki sering ngekei. Kulo wis sering ditegur kanca-kanca. Ngono kata-kata bodoh wis bodoh lillah. Kiai biasa bodoh dia ini. Kiai bodoh iki. Kaya Abdul bin Umar. Kulo tak tiru ilmu Abdul bin Umar. Nek Abdul bin Umar kan urusan salat. Dhisik kan akeh budak, napa? Akeh budak. Dhisik akeh budak zaman dhisik. Abdul bin Umar senane tuku budak. Nah, budak-budak itu ngerti nak Abdul bin Umar itu angger budak sedep salat itu dimerdekakan. Oh, akhirnya sing ra salat lagi kuwi salat. Nah, salat ning ngarepe pokoke ben konangan dimerdekakan. Angger ana sing ketoke salat sedep dimerdekakan. Susu salat itu dadi modus, no? Modus. Wis kadire susu ana sing lapor ae. Abdul bin Umar niku sing salat watine mboten salat niku modus tok ben jiran merdekakan. Terus man khada'ana lillah in khada'ana lillah. Dekne niate bodoni aku ben merdeka. Tapi aku jarak kebodohan demi Allah Ta'ala. Tapi nak ditakoki, kenapa Abdul bin Umar kok kebodohan? Lo ngertos yang sujud mbek jenengan Gusti Ramen to. Jadi dekne ben aku kebodohan. Nah, dekne bodoni aku ben merdeka. Aku jarak kebodohan mergo delok suratus sujud. Aku takdim mbek suratus sujud. Mane man khada'ana lillah in khada'ana lillah. Jadi ben wong bodoni aku butuh itu kebodohan ambek rahmate pangeran. Maksudnya kebodohan apik. Misalnya, ana wong bangun masjid modus, ana wong sumbangan juga, karena kata tuh tiang-tiang gue brosur masjid juga boleh profesi, no? Sekian ada duit, ana wong sumbangan juga, karena kata tuh tiang-tiang gue brosur masjid juga boleh profesi, no? Sekian ada duit is ngamal ya, saya kata ibu cek 20.000, cek 10.000. Nah kita meyakinkan ya saya kata nak ketara bodoni 10.000 ya sesuai kemampuan anda dan feeling anda. Mana ternyata kebodohan tenan nek ilmu Abdul bin Umar. Wong saleh itu biasa kebodohan dengan sesuatu yang arahe ila Allah. Masjid ila Allah, paham ya, hormat fakir miskin ila Allah, hormat pondok. Ane jare Umar, ben aku kebodohan tapi in khada'na lillah, kebodohan krana Allah. Masyhur ngene termasuk min mana Ibnu Umar itu wong iso bodoni dengan modus saleh. Dan ketika beliau tahu tetap bangga. Kok in khada'na lillah, kebodohan kita lillahi mu krana Allah. Jadi bangke kebodohan babon perkara sek ada kebodohan krana Allah. Ana bocah apian itu kan wis tak ajare wis kebodohan lah, cara Abdul bin Umar kebodohan. Tapi in khada'na lillah apa? In khada'na lillah kita kebodohan mergo. Mau melok ngaji, karena melok ngaji Nabi kadang berngaji itu rapat strategi perang apa? Rapat strategi perang. Dhisik ora ono silangkap, ora ono kantor, ya ning masjid itu. Bagi kantor Nabi itu mesti masjid. Sekarang wis mulai cerita strategi perang, ternyata dene sama unalil kadibi akalun nasis. Sebagian ayat sama unali kaumin akharina lam yatur. Ternyata mereka itu mata-mata dari musuh. Paham ya? Ternyata mereka mata-mata. Akhirnya strategi perang Nabi dibocorkan ke musuh-musuh. Ya ujung-ujungnya nganti dadi buruh ngene iku ya. Sama unalil kadibi kabeh yo demi dhuwit ben iso mangan apa? Ben iso mangan. Dadi kunane kuno sak Rasulullah kekasih pangeran yo kebodoh. Salate kok ngarep yo khusyuk yo nangis. Bareng terkenal khusyuk akhirnya ketika ana rapat rahasia negara karena Nabi gak punya kantor rapat ini masjid. Mereka ikut apa? Ikut. Ternyata sama unawa ikaumin al-qur'in alam ya. Ternyata mereka pendengar untuk kepentingan yang order apa? Nah semua ini demi akalu nalisuhat demi untuk duit banyak. Orang tidak mau akal tapi awal dawa akalu banget untuk akal no. Kita akan tahu kan ghafir nyepuro, kofar akeh nyepurane, paham ya?
syakir wong sing syukur, nak syakar akeh syukur. Paham ya? Jadi kalau diwajana fa'al itu banyak apa? Banyak. Jadi kayak kowe misale zalim biasa ya zalim, tapi nak zalam banget. Mulane sifatnya Allah niku kabeh dikai wazan fa'al ya. Allah itu bukan wahid tapi wahhab. Apa? Bukan razik tapi razzaq karena banyak memberi. Ya, ini orang-orang penipu ini juga bukan sekedar akil tapi apa? Akar. Apa? Akar. Banget rakusin apa? Banget rakus. Saking rakusnya sampai bila-bila ini pura-pura soleh, pura-pura ahli ibadah. Ternyata kepentingan mereka apa? Biar diikutkan rapat Rasulullah, pura-pura ahli ibadah. Ternyata kepentingan mereka apa? Biar diikutkan rapat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Barang ikut rapat, Nabi mulai ngendikan strategi perang, misalnya ya, terus dibocorkan ke musuh-musuhnya gandeng. Ujung-ujungnya apa? Pembocoran ini juga demi duit, apa? Kurangnya kuno dunia pun, mana rasa pikir teman-teman, duit. Allah maulana wa maulakum subhanallah amaluna wa lakum wa amalukum subhanallah pengeran wis kabeh dene wong bodho ni wis dhisik akeh dite Islam tekjo nek wong bodho ni menang wis tutup Islam wah aku mau pengeran kaya wayak Allah illa yusiman rabbu wa la ilaha illa huwa wayak Allah illa yusiman rabbu wa harumulan haram atafriku misano benal ummi antarané mbok wal dilanana hatta imayiza sira tambi sapa wala. Nah, saiki ora roh contoh niki zaman dhisik napa? Zaman dhisik kan amat dijual wal-wal dilanana. Hatta imayiza sira tambi sapa wala. Nah, saiki ora roh contoh niki zaman dhisik napa? Zaman dhisik kan amat dijual belikan napa? Amat itu dijual belikan. Kadang amat itu cek gedong anake menyusui napa? Amat cek gedong anake menyusui. Kemudian ada orang minat ibunya. Aku tuku mboke wae. Wis kena kloni, wis tuwa, wis kena wis gede. Anake mbah aku. Lah sing adol ya ngono wis padha wis butuh dhuwit, mboke didol. Terus iki tok ana wong tuku anake tok mergo diadop. Si akhirnya mboke didol sama satu pembeli, anake didol pada pembeli yang lain. Terjadilah tabrik bainal ummi wal walad. Ya dhisik mungkin mergo ora amat no. Jadi orang mungkin hatta imayiza sudah tamyiz sapa walad. Kecuali anake wis tamyiz. Anake wis gede, berarti anake mungkin terbeli oleh pembeli lain, mboknya juga terbeli oleh pembeli lain enggak boleh. Oke, kaulin hatta ya dua. Bagian kaul itu sampai kali. Wa idza furika lan alikane den pisah sapa belajar atau hikah belajar. Nah, syariat terus tegas. Kalau itu terjadi otomatis baiknya batal. Kalau itu terjadi otomatis baiknya batal. Maksudnya enggak disahkan syariat. Memang misalnya Badrun tuku boe. Aku tuku boe wae Kang, wah kena dinggo. Terjadi salah. Mau tuku anake wae kok ganteng bendarane anakku. Terus ya sudah. Kalau konangan syariat langsung batal, paham ya? Jadi ya harus dikembalikan, harus anak dan ibunya harus jadi satu lagi, atau dihibahkan juga batal. Misalnya, boe dikana si A, anaknya dikana si B, tapi yang jelas kan dia akibat anak dan ibu gak jadi satu, itu tetap batal lagi akhirnya, batal lagi. Walau sekulan orasa pobiul urjun, aku adil urjun, di ayat tari ya wajib ya udarul. Kita kunas bahwa nopo terohim minas aman irodiasil ahwa ilah baik bayar oleh mereka ngeperwu ya jelas. Kan ini sepeda motor tak kayak ini, tak kayak duit untuk sepeda. Tapi sepeda dia tutup kodes, minang kau. Tapi sepeda dia tutup kodes, minang kau ngekei nak kira aja. Itu keruwetan, nah hibah wae keruwetan bang, tapi hibah wae. Pasun ba adol sapa wong kholan ing arah, kholan ing cuka. Wa khamranan arah, au abdahu ta adol kaulane wong wa qur'anan wong merdeka, abdahu iki. Atau adal kaulane wong wau mustari kantung mustarak diwiri sini akhir sahabi ini kaya tak kaya mongko milih sapa mustari ila lamun putus sapa mustari ben aja mongko lamun ngalahno sapa mustari bagi disoti mongko kelawan jate mustari minal musamma saking barang sing ditentokno ibari kimatima kelan ngitung kimae barang loro ofi kaulin bijami wala khiyara lan ora khiyara wasil ibari ketika Niki hukum seneng takrib disebut tafriqus sofah, tafriqus sofah. Tafriqus sofah itu begini, rungokno. Ini sering terjadi di Indonesia. Jual sesuatu yang gemblengan, yang gemblengan. Kemudian ada tanah yang milik bersama, apa? Ada yang tanah milik bersama. Terus, nah itu seharga misalnya 50 juta, apa? 50 juta. Ada milik adik saya, milik kakak saya, terus aku sok-sokan, terus ada penjeluk pembeli. Nah, ada pembeli. Terus tanah ini tak tuku kabeh. Yo, 1 juta kabeh, yo.
Ketika sudah dibeli 1 juta, ternyata adik saya itu protes, mas jatahku rata dol. Berarti kan saya menjual barang milik orang lain, paham ya? Tetap adik saya pun dalam bahasa fikih kan milik orang lain kan. Terus dari kakak saya juga gitu, aku rata dol. Berarti ada 2 pisau yang tidak dijual, paham ya? Tapi ya dulurku sing loro, dia aku nyentak dol. Ya sudah tinggal bagi, ini jenis tafriqus shafqah. Yang terbukti sah kan terjualnya sesuatu yang memang miliknya penjual. Paham ya? Nanti yang terbukti sah tentu penjualan yang terbukti miliknya penjual. Paham ya? Nanti yang terbukti sah tentu penjualan yang terbukti miliknya penjual. Jadi yang jatah saya sah enggak? Sah kan? Karena saya malik dan saya penjual. Milik saudara saya 2 yang akhirnya merestui juga sah. Nah yang menentang ya tetap enggak sah. Ini tafriqus shafqah. Jadi satu akad tapi pada akhirnya dipisah. Paham ya? Dipisah-pisah yang sah ya tetap sah, yang enggak sah ya tetap enggak sah karena saudara saya ini ternyata enggak mengizinkan. Contohnya apa? Adol budake lan budake wong liya atau adol mustarok bi ghairi idnil akhar. Wa bi ghairi idnil. Paham ya? Jadi itu sering terjadi di Indonesia. Biasanya ning wong sing sok-sokan. Sok dituakan, sok ketua, ini kan enak wae ngakati sesuatu sing urung jelas apa? Sok ketua, yo kata banget ada mau kata banget. Kalau sering dilaburi ya kasus-kasus mirip seperti itu. Ono wong sok-sokan, sok dituakan terus ngambil otoritas apa? Ngambil otoritas. Salah ono tanah. Nah, terus yang dua itu tanah itu cek tanah warisan bersama apa? Ngono kan biasanya nak wong ngono kok. Wah iya Pak, gampang. Tetapi kowe wong akeh adik-adikmu ki gampang arek anut aku. Pelang-pelang terus akad dadi ditandatangani. Jebule adike gremeng ra setuju. Bang ya. Nah, itu ya, tadi sebetulnya ya yang saya biar saya memang jatahnya dia, yang jatahnya yang enggak setuju ya enggak. Nah, itu jenis tafriqus shafqah. Satu akad pada akhirnya dibeda. Nah nanti kalau nggak mungkin dipisah-pisah karena barangnya jadi satu ya batal semua karena nggak mungkin. Tapi kalau bisa dipisah-pisah ya yang batal yang nggak setuju. Nah, misalnya gini ya, saya jual sawah 1000 hektar. 1000 hektar milik 5 saudara saya. Bagian saya berarti berapa? 2 hektar atau 200 ya, semuanya 10 hektar berarti 2 hektar. Ya sudah kalau sudah dibeli semua ya yang saya 2 hektar. Kalau yang setuju 3 ya 2 hektar. Ya sudah kalau sudah dibeli semua ya yang saya 2 hektar. Kalau yang setuju 3 ya ditambahi lagi 6 hektar. Yang enggak setuju ya sudah tetap enggak terjual di meter. Nah nanti cara qisatul musamma ya gampang tadi qisatul musamma kan tadi kalau 10 hektar harganya berapa ya tinggal dikurangi berapa. Yang enggak setuju ya kan tetap ketara kan per berapanya Pak. Jenis qisatul musamma bi tibari qimati. Apa? Bi tibari qimati. Qimati ya yang 2 yang setuju ya itu yang terjual fi qaulin bi jami'i. Bi jami'i caranya tadi. Kalau 10 hektar regane 1 miliar berarti per 2 hektar harganya 200 juta. Berarti yang enggak setuju ya sudah berarti uang kembali 200 juta karena yang lainnya setuju. Berarti mustari tadi duit dibalekno 200 juta. Mas, sepurane Mas sing 2 hektar gak setuju iki duit. Tapi adiknya tetap memiliki tanah itu karena enggak jadi terjual. Berarti penjualan ada 1 miliar tapi transaksi sing jadi mau 800 juta. Paham ya? Jelas ya? Itu gampang lah itu. Intinya syariat itu fair. Sing sah ya sah, sing gak sah ya gak sah. Nah, kenapa itu sah ya? Memang yang dijual miliknya kan ya sah, no? Tapi yang gak sah ya biar gak sah. Memang gak miliknya apa? Jadi fair. Orang-orang kok darani rasa kabeh. Nah rasa kabeh kan saake sing butuh duit tadi apa? Sing butuh duit kan seneng situ sah kan? Nggih betul. Lah sing ora setuju seneng ora. Sah. Lagi jenenge akad tafriqus shafqah. Dalam satu akad beda-beda. Apa? Makanya tambah jelas ya. Ba'afallan wa khamran terus apa? Sokha fi milki apa? Au mustarikan bi ghairi idnil akhar apa? Sokha fi milki. Walam yasikha fi ghairi milki. Jelas ya. Walau ba'adul sapa wong abdai ing qabdi. Sedurunge nampane abdi lam yang pasti fil akhir alal madhar. Sing bisa ya tetep sah. Contohnya saiki ora budak kang mobil. Misalnya gini. Badrun itu pola Innova sama saya 2 ya jenis pedagang. Terus 2 Innova ini tak beli. Oke, wis rega cocok kabeh regane 200 juta. Paham nggih? 200 juta itu bisa yang 1 juta 1 juta, bisa yang 1 120, sing kita 80 sesuai kualitas apa?
Inovata. Tapi tukune gemblengan ya sak ngono loro-lorone 200 Gus ya 200. Ternyata sebelum dikirimkan di Madura, yang rego 80 rusak di Gresik. Badrun enggak boleh membatalkan sing enggak ada masalah. Sing enggak ada masalah tetap sah, sing ada masalah tidak sah. Karena kalau batal semua kan kasihan saya harus mengembalikan semua uang. Paham ya? Makanya ini teman kita Abire sebuti walau ba'a abdehi napa? Sekarang kan kalau contoh sekarang ya enggak abdehi apa inovaihi apa? Ya walau ba'a abdehi fatalifa alal mazhab tetap sing normal ya sah, yang enggak normal ya enggak. Ojo batal kabeh kan saake penjual kan. Jadi bal yatakhayyaru fa in ajaza fa bil qisas qatan. Walau jama'a lamun ngumpul qisas bagian. Walau jama'a lamun ngumpul sapa wong. Lan kula niku ditekbir cerdas iki baru kaya fikih. Umpama santri do kaya kula sinau fikih ya cerdas. Ngamen sinau kitab tasawuf kae. Melarat ra apa-apa Kang, rezeki sing ngatur pangeran. Joko tuwa ora apa-apa, jodoh nak teko pira wene. Ngono tok sinau niku ora goblok kuwi. Bener Imam Syafi'i. Sufi esuk awan wis goblok. Jajal kowe sinau bab ngene, ora cerdas iku. Ono barang loro didol bareng, sing sitok sah, sitok rasa. Terus diangen-angen. Iya ya, sing sitok mesti sah. Kan adol barang dhewe berarti sah. Sing sitok mesti rasa, barangnya wong kok didol. Akhirnya kan cerdas. Terus dilatih presentasi. Carane balekno piye? Sesuai presentasine, mulai mikir perkara gapit presentasi. Kan cerdas. Wong sinau fikih ora cerdas. Cerdas. Terus dilatih presentasi. Carane balekno piye? Sesuai presentasine, mulai mikir perkara gapit presentasi. Kan cerdas. Wong sinau fikih ora cerdas. Lho kalau nate hitung-hitungan, kalau nate debat sampai pakar matematika teng Jogja. Nak darani matematika kalau cepet. Mergo dhewe para gapit kalau ora usah para gapit. Lah kok ora kesuwen dia matematika nang kampus. Wong darani apa 1/20 mbek 1/10. Kan keruwetan. Lah cara agama gak usur mbek nisul usur. Jadi 100.000 berarti usure 10. Nisul usur berarti 5. Nah cara mereka kan 1/20 mbek 1/10. Akhirnya di para gapit. Nah cara agama itu gampang, ya memang misalnya rubuh usur ya gampang. 2,5% ini cara agama agak 2,5%. Mereka nak 2,5% berarti salam duit sak miliar di poro gapir 2,5% kan kesel. Karena agama gak rubuh usur sak miliar itu usur nose berarti 1 juta. Dar mbok usur no rubuh no berarti selawe juta. Dar mbok usur no rubuh no berarti selawe juta. Kan cepet. Bapak lah kok cepet. Sembrono ulama pakai no gue rasa ulama rasa poroga pet anak-anak itu karena ngajiku khatam di sini pondok ora koyo kowe ngaji tasawuf pokoke anggere teko ngaji ra bablah swarga mburi yo keduman swarga ora goblok lu nak ngono kadang-kadang ra apa-apa Kang wis mental ya mental ngaji ngantuk swarga mbok mburi yo swarga kere yo swarga ra payu-rabi yo swarga. Wah, dijajani suwarga. Memang tapi yang ngomong, gue ngaji tasawuf soal ada skop. Maksudnya tasawuf sing ini gitu kan. Kecuali tasawufnya selingan. Kasus kulo wis sinau hikam. Tapi kalau kulo sinau yana. Kulo sinau fikih kuat. Kata fikih orang nganti saiki. Ya kulo gitu kita bersalah ku syariah. Tapi kan kulo tetep wong alim. Jadi sinau misalnya ya biasa kalau sinau tasawuf, rezeki pangeran hak. Biasa kalau sinau tasawuf, rezeki pangeran hak ngatur pangeran. Nah, wis teng atiku wis roh. Variasi biasa wae. Kon rokok terserah pangeran wis roh. Kan kudune ngono, surga neraka wae pangeran, terserah pangeran, terserah opo. Kira penale wis sinau oke. Utak menara. Oh, cerdas mesti. Ngomong sinau nang ngene ora cerdas. Ora oleh mapak dagangan kok desa. Kan bener, ya wong desa gulugu mesti wong mapak niat ngakali. Haram, kan masuk akal. Haram, niat ngakali ora di haram. Haram. Bukan jelas kok. Ora ben sinau tasawuf, marah ini yang sinau tasawuf nemen-nemen. Kecuali ke sapal iana atau sinau tasawuf ngopo. Apa kan dunya melarat, penting yang akhirat sugih. Yo nek ora. Arep melarat dunya. Mana sinau tasawuf sak kadare. Kulo nganti sakniki sinau tasawuf. Biasane ape turun. Tasawuf ra dimanjep yo ngaji ra paham yo swarga, teko mburi yo swarga. Wong wae enak pokoke. Enak. Ifar samene wis swarga. Yo enak lah pokoke enak. Padahal ngaji fikih. Wis salat ono syarat rukune niat kok sedurunge agak sah, kok niat kudu bareng. Sakwise bar yo ora sah. Kudu fokus. Pas Allahu Akbar nak duhur nyatakan duhur, nak fardu nyatakan. Aturane kan.
Padahal nek ngaji tasawuf, sapa sing teko nggon salat terus ngene swarga. Enak pokoknya no? Ya iku ya bener, ilmu bener Kang. Sakjane ya ilmu masalah iku mau nekuni iku tok ngono lho. Ora aturan-aturane ra mbok pelajari. Ngono. Nek bener ilmu iku ya bener. Kok wong teko ning Jumatan, wong teko ning masjid dosane ceblok ya ceblok tenan. Malaikat bagian nyeblokno dosa nyeblokno tenan. Cuma bareng kowe salat merasa malaikat nyeblokno getun dibalekno neh. Mergo sing nyeblokno neh. Mereka sing nyeblokno iku getun. Paham ya? Wah, semane dosane tak keroki jebule salate gak sah. Balekno. Masa ora ono balekno dosa akeh nang Allah. Enak wae. Enak. Ya mulane ngaji fikih mari cerdas. Mergo yo mau. Kenapa kok tetap sah? Ya karena yang saya biar tetap sah. Mosok inovane loro sing sitok ra rusak, sing ra rusak melok ora sah. Sing normal ya ben jelas ya walau ba'a abdahi fatalifa ahaduma qabla qabdi lam yan fasik fil akhir alal madhhab. Lah soal rego ya fabil hisab kok rego ya persentase tadi. Ketika 200.000 atas nama apa? Dicek aja ya. Tadi kan 2 Innova kan 200 juta. Ya tinggal dicek. Tadi 200 juta atas nama apa, Drun? Wow, gue sing setunggal tak regani 120, sing setunggal 80. Lah sing 120 ya yang luzum sing 80 kali persentase evabilis mau kok bener persentase. Kan misalnya ki sinau ngene terus kan ya cerdas. Wong sinau men ngono tok. Ababe wong poso padha karo misik. Ora sikatan. Wis ngono tok. Nek ilmu itu ya bener, didhawuh Nabi ya bener. Masalahe terus kowe ora ning pondok pasanan ra ngaji, mau dolanan tok, mau andalan nggawa misik ngalor ngidul, paham ya? Kan ababe mau koyo apa? Aduh. Cara ngaji Nabi persoleh maksud kurang ngono. Coba ngandani ngono iku maksud kurang ngono. Maksudku nek wis poso iku abab koyo misik, mesti ora usah engkek. Ora usah engkek ngalor ngidul. Abab wis mampu ben kowe ra pacaran ben ra engkek. Lah sira pacaran ya sing anteng ning pondok ngaji. Lah terus ngurmat abab tok iku ora ono ajaran Islam. Sing waras bener Bang Mustafi kok. Mustafi nak sing waras bener Bang Mustafi kok. Mustafi nak ngomong. Tuh kok tenan wong sufi ra gelem ngaji kok. Fikih metu kok. Mana kita Islam non ulang fikih. Kalau ya ngerti wong pasanan niku asline ra seneng ngaji fikih wong mikir. Seneng ra seneng salam pasanan iki sing ngongkon sapa. Ben seneng mutak tak betapa bingung. Karena ngaji gak ada bahaya malah bingung. Berkane ya terus ketorok kekuasaan dibeli sing ra roh akeh. Ya akeh banget. Apa? Akeh banget. Ya jadi nak kula nate maca Tasyatul Turmusi itola anil adli. Kenapa safah itu sah ito anil adli bitasi bisikah wa itolil batul ya sing sah ben sah sing batal betul. Meskipun ketika akad bareng. Nah, ketika nanti akad bareng-bareng wis pokoke Innova loro iku 200 juta. Ya sudah, andekan normal ya 200 juta tanpa perlu diprosentase, paham ya? Tapi ketika yang rusak satu, nanti baru diprosen. Terus kalau Innova loro itu 200 juta. Ya sudah, andekan normal ya 200 juta tanpa perlu diprosentase, paham ya? Tapi ketika yang rusak satu, nanti baru diprosen. Karena kalau misalnya gom dengan 200 juta kan, sudah kalau nggak ada masalah kan ya sudah loro itu 200 juta. Paham ya? Ya kalau misalnya itu pulak bebek sak wadah, pulak bebek sak ada, itu kabeh piro? Kalau bebek-bebek tempat bakul kan saya kan ono rombongan apa sak keranjang. Kabeh isine 20. Iki kabeh piro wis hampir pokoke 1 juta lho. Ternyata barang urung luzum mati loro napa? Ya sudah. Sing mati loro iki mau regane piro? Mau regane 50-an. Ya sudah dikurangi 100.000. Berarti sing luzum 90 apa sanganga? Pokoke fa in ajaza fa bil hissah napa? Ajaza fa bil hissah. Walau jamaah lamun ngumpulna sapa wong fi safqatin ing dalam siji akad, ngumpulna mukhtairi fa'il hukmi ing hukum loro sing beda. Kai jarotin kau sewanan wa bi'in an asal. Awa salamin tak kowe wong sufi. Bu, kula niki ngontrak omah niki, kontrakane sak wulan pinten? Sak wulane iku Dik 400.000. Ning kono kan 1.000 sono gelas, sono piring, paham ya? Kowe kan wong sufi. Wah iki nak model sewanan kok pecah, kok ribet. Bu, tapi sing bola pecah ini kalau tumbas nggih karena kesane nak pecah-pecah mun kula boten tanggungan. Nggih, Dik. Ya sudah. Nanti sing
alat-alat bola pecah ning kono mbok tuku, sing omahe mbok sewa. Tapi kamu kumpulkan dalam satu akad sing mukhtalifil hukm. Mergo sitok ijarah, sitok ba' ya sahha fil adhar tetap sah. Kulo lah seneng ngoten. Kulo selama ini nggih ngoten. Misale nyewa omah kok ana sing barang-barang pecah, jenengan dituku. Karena keruwet no. Wong kok jaga barang ya wong. Pemene wong nyewakno iku ya nyuwun sewu ya ana medhite pune ibu-ibu. Karena kangkang disuwak pusing. Nah, misalnya kontrakan ning Jogja disewa kangkang. Gelas apik mestine gelas ayu sing tinggo bersulang nak. Nggih. Apa? Nak engke-engke lho nak wong sosialan mbok asbak ora. Kan sudah disewa terserah gue dong. Bareng-bareng itu ada sabun hilang juga ada sabun. Pusing enggak? Pusing enggak? Dikasih kangkang. Oh pusing. Bareng situ loh kok jadi asbak. Kadang ada apa? Sabun. Pusing. Aduh. Ngono ya madat pondok kok ana tingkir tiga apa? Asbak efek juga madat pondok. Nah ning kene kan padha sarape gak masalah. Apa ngomong. Nah nek ngono iku akad tibek wae apa? Akad tibek. Bu niki gelas niki pinten niki? Kula tumbas mau. Lah kok tumbas empon jenengan mungkin ngeroh hikmah. Bareng waktu itu selalu tak konangan juga asbak. Kok kan gak ngamuk. Karepmu mah wae-waemu. Lah carane piye wae wazaulan den persentase apa alama ketentuan ala kimatima aufe ya jadi tentu musamane nanti gampang misale kose piro nak sing golo pecah regane piro sing sitok atas nama be sitok atas nama ijah. Sekarang aubn wa nikahin ada orang menyatukan sesuatu be nikah sopa mukasa apa nikah nikah iki cerita kuno ana amat di tuku kowe amat iki regane piro misale 50 juta. Tapi sekalian tak nikah ya, yo dirgani biro ya nikah ya sanggup bae yo. Wasil bae wasotak alkoholane teknologi. Tidak. Wata taat dadulan dadi wilangan apa as-safatu akad. Bitafsili samani kelawan ngrinci rek. Tapi itu kaza bikada waza bikada. Jadi safqah itu bisa ta'addud karena bedanya harga tadi. Kak contohnya tadi Innova Loro tak jual badrun. Sing apa 120 sing Innova apik sing 80 Innova itu berarti ta'addud saman apa ta'addud kadang ana ta'addud bae wa bi ta'addudil bae lan kadang penjualan iku beda-beda mergo bedane pembeli atau penjual wa kadza bi ta'addudil mustari beda-bedane pembeli iki lakar ya contoh gampang adol kaplingan apa adol napa kaplingan rumahno ya. Mulane tak jamin ki sinau fikih mesti cerdas. Mergo mikir kan gak iso kitab ini mbok gebut. Pemene mbok selawati terus. Wong kula wong pasanan. Aja selawatan ra dijiwa ya. Kula ra tok ngawur. Ning Kanjeng Nabi ora dijina kula kudu sampe tetep jiwa. Senajan to yang secara formal Nabi disebut itu Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Tapi ya dijiwai. Sesering mungkin pun dijiwai. Paling enggak dengan nada yang kayak nyonsau kayak istihza, kayak tahkir. Nah kira-kira kamu saking rutinnya nadanya agak nyonsewu agak kurang takdim mendingan enggak paham ya? Kenapa darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Saya ulang lagi ya, jadi kira kamu saking rutinnya nadanya agak nyonsewu agak kurang takdim mendingan enggak paham ya? Kenapa darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Saya ulang lagi ya, jadi hal-hal yang mu'adzam hal-hal yang mu'adzam itu pilihannya dua, menyebut dengan takdim. Sekiranya takdim tidak bisa kok malah saking seringnya nada akhir mendingan enggak karena darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Misalnya kayak pulau pemaca sholawat ini kok akhirnya ngantuk pas muni Muhammad sampai angop daripada gak takdim atau terus kan gitu ajarannya agama. Jika kamu mau sholat kemudian ngantuk mendingan tidur dulu. Maksudnya apa? Supaya suasana takdim tetap takdim. Jangan suasana takdim kemudian dengan surah yang sangat tidak takdim. Mau sholat artinya kan mau takdim, paham ya? Gara-gara memaksakan ngantuk, akhirnya pas Allahu Akbar antara angop be takbir. Nah, malaikat lah biji kan yo bingung. Iki angop baca takbir. Ya mendingan. Wong yo dielmoni, mulane kula niku apa-apa dielmoni itu bengak semua. Mau kakean pasanan itu dadi gak mikir. Mulane kula nganti tua lah direncana. Papan awal tak uang mantek. Malah mulai stres. Cuma pusing meneh. Ono
mukadimah kubra sugro. Wah iki wah semalam. Tapi mantek kan aku ora ngarah-ngarah. Perkarane apa? Wis bingung, ora kok pengitongan apa pitakone mungkar nakir. Jadi ra sumbut. Wis bingung ora dadi pitakone. Menafike kan sumbut to. Wong alim fikih wali, tak jamin alim fikih wali. Dari Imam Syafi'i nek ana wong alim fikih ra darani wali. Berarti nek cara ana wali. Idza lam takun al fuqaha awliya alillah fa ma ala wajhi adi min wali. Jadi idza lam takun al fuqaha wa awliya alillah fa ma wong sing roh swarga, teko guri swarga, teko ngantuk swarga wae wali kok kene sing roh halal haram. Gak wali apa-apaan anu. Imam Syafi'i. Ya, jadi ini tafriqus sufqa itu bisa karena ta'dudul baik. Kalau ta'dudul baik itu kasusnya kayak tanah milik warisan bersama, apa? Milik industri. Jadi ta'dudul baik, misalnya kita tanah sak mene, rumono, iki tanah sak mene, sak hektar. Pembelinya satu, misalnya Ali. Kemudian yang mewakili ahli waris saya, berarti kan saya menjualkan sekian saudara saya. Jadi ta'dudul baik, mustarinya satu. Paham ya? Ternyata pemilik ini 5 yang setuju 2 ya berarti yang saya fisoh 2 yang lainnya tidak sah karena ternyata tidak memberi atau kebalikannya ta'adudul mustari ya Pak? Kalau ta'adudul mustari contohnya kablingan Pak? Tanah ini milik saya semua atau salam pesan Gus saya pesan 100 meter Muna 50 meter Badrun 70 meter Ali berarti ta'adudul mustari ya nanti yang saya pesan Gus saya pesan 100 meter Muna 50 meter Badrun 70 meter Ali berarti ta'adudul mustari ya nanti yang saya yang terbukti bayar paham ya? Jadi ada ta'adudul baik ada ta'adudul mustari tapi nanti kalau apa gemblengan kabeh tentu ana tafriqus sufqa yang akadnya saya yang tidak sah kayak tadi misalnya apa tadi satu tanah milik warisan orang 5 ternyata yang setuju hanya 3 yang 2 itu enggak sah karena penjualan terbukti tidak miliknya yang menjual mencatut tadi yang terbukti yang menjual kan terbukti mencatut kan tapi kalau yang 2 setuju ya terbukti enggak apa-apa setuju paham ya jadi yang tidak sah tentu yang tidak sah yang sah ya biar tetap kowe ora semani ngene nek ngono batal kabeh ruwet ya ndak bisa toh yang sah biar sah toh kan saake sing butuh duit kalau kamu enggak sahkan semua kan saake sing butuh duit toh yang butuh duit ini enggak masalah secara jual beli maka yang sah biar tetap sah tujuh kok sementara syaratnya sahnya B harus biiznil sahibil mabi ternyata sahibil mabi tidak setuju paham jelas ya jadi apa tafriqus sufqa bisa bita'adudil baik bisa bita'adudil mustari kalau ta'adudil baik contohnya tadi ya tanah warisan itu kan pemiliknya banyak kalau ta'adudil mustari ya tanah milik orang satu pembelinya para pengkap itu nanti akadnya ya bisa tafriqus sufqa sing sah ben sah sing gak sah biar gak walau wakala ulama nasrana sapa wong loro ing wong kala atau masrano sapa wong sitok umahe wong wakil ya ngono ana wong sitok nampa orang 2 ana orang 2 nampa wong sitok ya kayak tadi misalnya begini tanah ini miliknya jujur saya 5 apa terus yang 4 bilang gini wis tak pasrahno kowe hak bodol pira-pira berarti orang 4 pasrah orang 1 atau kebalikannya orang 4 ini dewan suro Dewan Suro, cara partai Dewan Suro. Terus aku pas ning Jakarta bukan mbek dulurmu papat. Ya wis aku pasrah wong papat iki. Dadi satu orang pasrah wong papat. Atau wong papat pasrah satu orang. Ya mungkin cek 2, cek 10 kan gitu kan. Biasanya dulur kan 5. Sing sitok ning Kalimantan, ning Sumatera, ning Batam kan. Berarti sing omah mok loro, napa? Nah, terus sing telu iki pasrah orang 2 atau kebalikannya. Kebalikannya yang di rumah hanya 1, sing 4 diperan. Lantas kabeh nelpon wis pokoke terserah kowe. Berarti orang 4 pasrah orang 1. Nanti kalau terjadi apa-apa dalam semua transaksi tetap tafriqus sufqa tafriqus sufqa karena semacam sufqa tetap akad itu tetap profesional sesuai status hukum masing-masing. Kalau memang mati itu biizni gai atau biizni maliki biasa yang diwiri izni maliki ya tidak bisa penjualan yang tadi Innova 2 tadi yang rusak ada infisah batal yang enggak rusak ya tidak infisah. Nah, nanti kalau ada masalah ya diproses saja. Ternyata yang rusak semilanya 80 juta ya berarti saya 10 ya saya mengalikan 120. Jadi intinya kata Imam Syekh Mahfud At-Tirmidzi apa? Tafriqus sufqa adalah akad sing rasional itu anil adli mau kita sifat wa ibdalil batil yang sah ya biar sah yang batal ya biar tetap apa?